Demat, neuze e vo studiet hirie kevatalennoù, équations en français, hein. On va apprendre à résoudre une équation, diskoulmañ ur gevatalenn. Bo dija e vo displeget un nebeud traoù, neuze kevatalennoù a zo e stumm-se 3x mui eizh kevatal da 5, da lâret eo, bepred e vo ul lizherenn 'barzh an eztaolenn. Hein, vous avez toujours une lettre dans une expression d'équation. Ici, c'est x. Là. Alors, etre n'ho peus ket disoñjet, hein, 3x a dalvez tri gwech x. Ar pal eo kaout an niver en doare e vo tri gwech an niver-mañ mui eizh kevatal da 5. Voilà. Donc le but, c'est de trouver le nombre tel que 3 fois x, le nombre x, hein, mais un vrai, véritable nombre, 3 fois x plus 8 sera égal à 5. Alors, eo disheñvel ar ger kevatalder. Tri gwech c'hwec'h kevatal da triwec'h eo ur c'hevatalder bepred gwir eo. Donc, une égalité, ce n'est pas pareil qu'une équation, c'est un peu différent parce que c'est toujours vrai. 3 fois 6 égale 18, c'est toujours vrai, donc c'est une égalité. Setu. Alors, en technique diskoulmañ, alors non, c'hoazh ur ger, x an niver e klaskomp a zo anvet an dianavenn, dianavezet eo, donc c'est x est appelé l'inconnu de l'équation. Donc c'est l'inconnu au départ puisque on le cherche. Dianavezet eo. Voilà. Alors goude, ur ger all, 3x mui eizh a zo tu kleiz an ezel kleiz, ha pemp e tu all deus ar sin kevatal eo un ezel a-dev. Donc le membre de gauche, le membre de droite. Alors, evit diskoulmañ an teknik ganin, ret eo soñjal d'ur pouezerez, gant ur bladenn en tu kleiz, ur bladenn en tu dehoù. Neuze, vous pensez à une balance qui est équilibrée, neuze, donc le signe d'égalité, c'est en fait l'équilibre de la balance, avec un plateau à gauche, un plateau à droite. Neuze, lakaet vo 3x mui eizh tu kleiz, ha pemp tu dehoù. Kevatal eo, neuze eo stabil ar pouezerez. Goude, pep tra vo graet en tu kleiz a vo graet en tu dehoù. Dre ret, mod all na vo ket ken stabil. Hein, ma tennan an eizh amañ, eh ben e vo pounner en tu all. Neuze, a-benn bezañ stabil eo ret d'ober kement-all en daou du. Donc pour que la balance reste toujours équilibrée, vous devez faire la même chose, que ce soit à gauche ou à droite. Si vous changez quelque chose à gauche, vous devez faire la même chose à droite. Sinon, la balance n'est plus équilibrée. Donc, amañ, me 'm eus lâret, an niveroù vo divizet da lakaat en tu dehoù, an x-où d'un tu kleiz. Neuze, ma bez eus un niver en tu kleiz a vo skarzhet hag e ouian evit a-benn skarzhañ an eizh ez eus tu d'ober nemet eizh. Neuze eizh nemet eizh vo zero. Neuze e vo skarzhet an niver. Ober a ran kement-all en tu dehoù. Neuze dre ma 'm eus tennet eizh amañ e vo tennet eizh a-zehou. Alors, n'eus niveroù ebet en tu kleiz, 3x, a zo stabil gant pemp nemet eizh nemet tri. Goude-se, 3x hon eus, n'hon eus ket c'hoant 3x, hon eus c'hoant unan hepken, unan x. A-benn kaout unan x, eh ben e vo rannet dre tri. Neuze, rannet dre tri en tu kleiz a dalvez rannet dre tri en tu dehoù. Neuze x a chom e-unan amañ, a zo stabil gant nemet unan. Setu. Chom a ra da gwiriekaat ma'z eo mat, neuze e vez elerc'hiet x an dianavenn hon eus kavet gant nemet unan, neuze tri gwech x a dalvez tri gwech nemet unan mui eizh, a zo nemet tri mui eizh, a zo par da pemp, neuze mat eo. Setu evit ar poent.